wakala wa endaho djitukufu la Inyashingo ya Mnairambwe, ikao ngali wafungiwao ni Ahmed Abdurahmani Swalihi Mshangama, ikao nde mdjomba wahe watukufu warimika pvanu na Président Idriss Said Ahmed na Docteur Kamal Said Ahmed. Wakala wadjau wahe mbaba wahawo, ikao halawa harumwa mdji mtukufu wa mavinguni. Shari Mzungua. Wakala wahe mze wahawo, ikao halawa harumwa mdji mtukufu wa mavinguni. Ikao endo karani, Soibanu, wa Ahmada, wende mbaba hawo, hau wakala ho baba wa mila, ikao wawakili wao ni emwananyasi Beirut, yalawa harumwa mdji wa Hetsa, na Abdulhamid Mohamed Twahir, wanimisa pvanu, nana ye malaho matukufu ikao ndo walolao, na nde laho, le daho djitukufu la Nyamwasiri, ikao swahibul wakati, ngwadjo hana mwatahale, na Mohamed Swalihi Hamadi, nana samahani le daho le djitukufu la Nyambu, ikao swahibul wakati, emwananyasi ko hundra unumi arikurubie, na Président Burhani Hamidu, nane